Hnub no na rov qab mus saib peb lub zos Hmoob, rov qab mus ncig kwv tij neej tsa, mus saib lawv noj nyob li cas. Tiam sis lub sij hawm no kuj lig lig thiab, xyov lawv puas nyob tsev thiab. Cia peb mus saib lawv puas nyob tsev, peb mam li mus nrog lawv tham. Qhov rooj kaw tag thiab, lawv tsis nyob tsev li lawm na. Ntshe peb yuav lam mus ncig saib lawv tej qho me ntsis es rov qab mus tsev. Tag kis peb rov qab tuaj dua na, lossis thaum twg lawv los tsev ces peb rov qab tuaj. Qhov no yog lawv lub qhov dej. Tam sim no ces lawv kuj tsis nyob tsev tag lawm, ces peb kuj mus nrog lawv tham tsis tau. Qhov no, los rau qhov no yog lawv lub qhov dej, kuj tsis muaj dej ces kuj muaj me me li thiab xwb. Ces lawv dej no los pem no los na, nws mam txias me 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 los no xwb. Es lawv luam tau ib lub qhov dej no, cov no ces lawv cia dej no haus xwb na. Dej nyob tob kawg li. Hnub no peb tuaj lig lig thiab ces lawv kuj tsis nyob tsev tag. Ces seb kaj ntug los sis thaum twg tej peb tuaj kom ntxov zog lawv thiaj nyob tsev. Hmoob mus ua teb tag na, tsis nyob tsev li. Nyob zoo tij laug. Thov qhia koj lub npe thiab chaw nyob rau peb sawv daws puas tau? Kuv nyob lub xav Zoo Xwm, kuv lub npe hu Ntxawg no. Koj hu Ntxawg los yom? Koj ib txwm nyob qhov no los yog thaum ntej nej khiav qhov twg los? Thaum ntej peb nyob puab tim ub, peb tsis los nyob ntawm no nyob tau ob xyoos ntawm no. Yog li ntawd nej lub zos no muaj tsawg caum yim li? 16 yim ka. Yog li ntawd thov koj qhia seb nej nyob noj nyob li cas ua li cas rau hauv tej zej zos no xwb. Peb nyob ntawm no noj ua koob los kuj tsam tsam thiab, ib hnub mus teb mas los tsev xwb. Mas ua tsaug koj no tij laug na. Cia thaum twg muaj sij hawm ces peb rov qab tuaj sib ntsib dua na. Nyob zoo koj. Hnub no lawv tsis nyob tsev tag, ces peb tuaj no xwb, peb rov qab mus tsev na. No no peb yuav mus saib lub pos ntoo. Nyob tsob ntoo no peb yuav mus saib, peb yuav mus nrog lawv tham seb nws muaj tau tsawg xyoo lawm thiab nyob tau tsawg xyoo lawm. Laus thiab khoob qhov loj kawg na. Tus no na lawv tus kwj liaj, kwj deg ua liaj na. Peb saib lub pos ntoo no na. Nrog cov tij laug tham nws tau tsawg xyoo lawm. No no lub pos ntoo no khoob tag li na. Hauv pos ntoo lwj tag li na.